Tere, minu nimi on Siim ja täna ma tahan teile rääkida ühest väga praktilisest ja klassikalisest mänguasjast, Kong Classic. Kongi teeb väga praktiliseks mänguasjaks see, et teda saab visata, ehk siis viskamismänguasjana kasutada, teda saab tirimismänguasjana kasutada, kui sinna nöör kinnitada, ja teda saab ka närimismänguasjana kasutada. Ja sellest me täna lähemalt räägimegi ja ka sellest, millist suurust valida, mis on värvide erinevus ja kuidas kongi täita. Kui me valime kongi koerale närimismängu asjaks, siis on selline lihtne valem, kuidas õiges suuruses kongi valida. Ehk siis te tulete poodi, vaatate, milline kongi suurus oleks sobiv koerale. Nii et vaatate, et kas see mahub tema lõugade vahele ära ja kas tal oleks mugav seda haarata maast. Ja kui teil tundub, et see suurus, mis te valisite, on sobiv, siis võtke sellest suurusest veel üks number suurem. See annab selle, et selle suurema kongi ava on suurem kui teistel kongidel ja see mahutab ka rohkem toitu. Millist värvi kongi valida, see oleneb teie koera närimistugevusest. Ütleme, et üldiselt punane kong, mis on siis Kong Classic, sobib kõikidele keskmistele närijatele ja isegi kõrgema hammustustugevusega närijatele. Mina isiklikult ei ole suutnud oma koertega mitte ühtegi kongi ära lõhkuda ja ma olen näinud konge, millest on tükid väljas, aga ma ei ole näinud sellist kongi, mis on täiesti katki näritud. Kui teil on selline koer, kes suudab kongi katki närida, siis oleks hea, kui te lisate mõned pildid siia alla kommentaaridesse. Must kong on Kong Extreme, mis on siis tugevatele närijatele, aga vahe punase kongiga on see, et Kong Extreme on ka kõvem. Minu kogemus koerte närimisharjumustes räägib seda, et kui me räägime mänguasjadest, siis neile meeldivad pigem natukene pehmemad mänguasjad, ütleme, et selline keskmine olekski seal nagu tennisepall, mida on väga kerge kokku hammustada. See motiveerib neid rohkem, sellepärast neil tekib võiduelamus. Musta kongi nad ei jõua väga hästi kokku hammustada, sest see on väga kõva, aga kui me räägime nüüd väga tugevatest närijatest, siis must kong on ka nende puhul mõnes mõttes nagu rohkem rakendatav, sellepärast et nemad jõuavad seda kokku hammustada. Roosa ja sinine kong on mõeldud kutsikatele. Nad on väga pehmed ja üldiselt neid konge ma soovitaksingi enne hammaste vahetumist. Kutsikatel vahetuvad hambad 4-5 kuuselt. Pärast hammaste vahetumist võiks minna üle punasele kongile. On olemas veel oranži värvi ja lillat värvi kongid. Oranži värvi kongid on vees ujuvad ja lillat värvi kongid on tehtud siis seeniorkoertele, kellel võib olla juba hammastega probleeme, on välja langenud hambaid. Lilla kong on ka umbes sama pehme kui sinine ja roosa kong. Kongide täitmisel peakski silmas pidama seda, et kuidas konge mitte täita. Kongi põhja ei tohiks panna mitte midagi sellist vedelat või pehmet nagu pasteedid või juustud, sest koer ei pruugi seda põhja kätte saada ja see võib tekitada veel rohkem stressi kui see, et ta on üksinda kodus või et ta peab eraldama karjast. Ütleme, väiksemate koerte puhul saabki kongi täita lihtsalt käsitsi, ehk siis te täidate väiksemate tükkidega väiksemat kongi lihtsalt peopesast. Kui teil on juba suuremad kongid ja on vaja sellist praktilist ja kiiret lahendust, siis kongi täitmiseks võib ka kasutada sellist nippi, kus te võtate joogipudeli ja lõikate joogipudeli selliseks, et seda saaks lehtrina kasutada. Asetate selle joogipudeli sinna auku ja kallate lihtsalt koera toidu sinna lehtrisse. Koera päevaste toidukoguste puhul on oluline jälgida seda, et te kasutaksite kindlasti kaalu. Väga oluline on teada, kui palju teie koer päevas sööb. Ja konge võiks olla ka nii palju, et nende sisse mahuks koera terve päeva toidukorrad ära. Siis kõik, mis üle jääb, saab kasutada koera treenimiseks, koera premeerimiseks. Kui te olete kongi koera enda toiduga ära täitnud, siis asetage oma nimetissõrm väikse augu ette, laske kraanis sinna sisse külma või lõiget vett, hoidke natukene aega, et toidutükid saaksid vedelikku mingil määral sisse tõmmata. Kui toit on veega leotatud,
siis võtke nimetissõrm väikse augu eest ära, laske sellest vesi välja ja asetage ta sügavkülma. Kui te alustate kongi tutvustamist koerale, siis esialgu ei ole vaja kongi väga palju külmutada. Mõte olekski see, et koer hakkaks võimalikult kiiresti kongi sees toitu kätte saama. Mida aeg läheb edasi, seda kauem võite kongi külmutada, mis esitab ka suurema väljakutse koerale ja pikendab toitumisaega. Selleks, et koera motivatsiooni kongi vastu tõsta, võite kasutada ka maitsestamata toorjuustu. Kui te kongi poodi ostma lähete, siis soovitan teil vähemalt võtta 2 kongi, väga hea oleks, kui saaksite osta 3 või 4. Mõte on selles, et te saate kongi alati ette valmistada. Nüüd ei olegi muud kui poodi, kongid, toit sisse, sügavkülma, toorjuust alustuseks ja hakake tasapisi koera juba harjutama kongiga. Mida aeg edasi läheb, siis te näete, kuidas koer läheb juba põlema, kui ta kongi näeb. Kongiga seotud materjalid leiate video alt kommentaaridest. Seniks aga suhtlemiseni!